Baiklah datuk-datuk, encik-encik, tuan-tuan jemputan majlis yang berbahagia, Datuk Laksmana mengganggang keris menumpas lanun di Bukit Batu kerana sekarang kita berada di Bengkalis, maka pihak lelaki-lelaki yang bercakap dulu. Minta izin kepada tuan rumah untuk memulai bicara kerana saya didahulukan selangkah ditinggalkan seranting. Sebagai keluarga dari pihak lelaki-lelaki, jurubicara dari keluarga pihak lelaki-lelaki, maka izinkanlah kami untuk membuka bicara terlebih dahulu. Minta izin kepada yang punya kampung, Datuk Penghulu Kampung, Datuk Lembaga Adat Melayu yang ada di kampung ini, mohon izin kami nak berunding. Datuk-datuk, encik, tuan-tuan, jemputan majlis yang berbahagia, burung bernama si burung murai hinggap di ranting di ujung galah. Sebelum bicara ni hendak mulai, mari sandingkan dengan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Bukanlah balam sembarang balam, balam kami terbang rendah. Bukanlah salam sembarang salam, salam kami seakidah. Bukanlah kolam sembarang kolam tempat cuci keris bertuah. Bukanlah salam sembarang salam supaya majlis dapat berkah. Petikan mari si daun salam di dalam Taman Raja Muda. Izinkan kami beri salam tanda majlis hendak mula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Datuk-datuk, encik-encik, tuan-tuan dan puan-puan jemputan majlis yang berbahagia. Yang kecil tidak kami sebutkan nama, yang besar tidak berhimbaukan gelok. Kalau ada pangkat tak disebutkan jabatannya. Kalau beraja tentu ada daulatnya, datuk kuat kuasa, ulu balang dengan kirisnya, yang tua dengan petuahnya, yang alim berkitabullah, penghulu dengan soponya, nenek mamak dengan pusakanya, dan yang muda pula dengan takahnya. Terlebih dahulu pada hari Jumaat yang penuh keberkahan ini, kita sama-sama bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Orang berasal dari Kuala di tengah laut bermain gelombang, kita bersyukur kepada Allah Taala masih diberikan umur panjang, sehingga kita dapat mengirimkan langkah, meringankan kaki, datang ke rumah Alir Bait dalam serangkaian adat atau acara atau niat yang hendak kita sampaikan. Kita juga bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah keluarga kami yang datang dari seberang, kerana Bengkalis ini adalah sebuah pulau. Jadi kayu bernama si kayu bakau ditebang orang berbatang-batang. Kerana Bengkalis ni sebuah pulau, terpaksa kami datang menyeberang. Dan pulau ni pun agak jauh. Datuk Laksmana campakkan sauh, berlabuh pula di Pulau Padang. Kerana Pulau Bengkalis ni tak telak kami berenang. Jadi oleh kerana itu terpaksalah mungkin tadi dah banyak rombongan kami sampai di sini. Kami terima kasih juga atas sambutan Tuan berikan sehingga kami dapat istirahat terlebih dahulu di rumah, menyelesaikan solat Jumaat, barulah kami beranjak kemari. Berikutnya salat dan salam sama-sama kita aturkan kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan selawat Allahumma shalli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Bila Allah yang telah menerima wahyu, yang telah pula menjadi syariat, sampai ke Bumi Lancang Kuning Riau ini menjadi adat yang senantiasa dipegang erat sampailah kita ke liang lahat. Dalam petatah petitih orang tua-tua mengatakan inilah adat yang sebenar adat yang tak lapuk di panas, adat yang tak lekang di panas, tak lapuk di hujan, adat yang berpangkal ke bumi, adat yang berpucuk ke langit, adat yang kalau rendah dijalarnya, yang kalau tinggi dipanjatnya, adat yang kalau dicabut mati, kalau dipindah layu, adat yang umpama kundur menjalar ke hilir, adat umpama labu menjalar ke hulu, adat yang tertulis di kertas, adat yang terconteng di lawang. Itulah adat yang sebenar, adat bersendikan syarak juga berdasarkan kitabullah. Tuan-tuan jemputan majlis yang berbahagia, ada juga pepatah lama mengatakan dalam sebaik pantun, urat mana yang kita cencang, urat kayu di tengah laman, adat mana yang kita pegang, adat Melayu zaman ke zaman. Tanam kelapa di Pulau Bukum baru sedepu sudah berbuah, adat dimulai dengan hukum-hukum bersendikan pula kitabullah. Datuk-datuk, encik-encik, tuan-tuan dan puan-puan jemputan majlis yang berbahagia. Ini berbalik kita ke pangkal jalan, berbalik kita ke pangkal kaji, isi-isi mungkin dah ada yang merisik, yang dah mengiang, kabar pun sudah bendang ke langit, berita pun sudah merebak ke bumi. Kami datang kemari ada maksud dan tujuan. Yang pertama, hendak menyampaikan niat. Yang kedua, kami ada membuat hajat. Dan yang ketiga, hendak menyempurnakan adat. Karena sudah lama langsat condong, kini buahnya mengampai dahan. Sudah lama niat terkandung, barulah sekarang kami sampaikan. Karena menurut informasi kami, menurut laporan dari Farhan tadi, Datuk Laksmana naik kapal membawa muatan si buah sukun, sudah lama dia ini kenal, kalau tak salah sudah 4 tahun. Dan juga kami sudah datang menyerahkan tanda lebih kurang setahun lebih yang lalu.
Betul Bang Nasir. Tahun lebih yang lalu kami sudah datang kemari menyerahkan cincin. Jadi insya Allah Datuk Laksmana menongkah angin dipukul gelombang di Tanjung Jati. Dulu kami ada menyerahkan cincin, maka hari ini datang tidak menepati janji. Kemudian datuk-datuk, encik tuan puan, dengan rasa syukur juga, alhamdulillah, mudah-mudahan niat kami untuk menyatukan tali dalah di antara kedua belah pihak keluarga dimudahkan jalannya, disambut dengan baik oleh pihak tuan rumah ini, karena memang segala sesuatu diciptakan oleh Allah dengan pasangan. Langit dengan bumi, laut dengan pantai, hulu dan hilir, kiri dan kanan. Begitu juga laki-laki dan perempuan. Dan niat kami untuk menyatukan tali darah di antara keluarga kami yang datang dari siak kecil ini diterima dengan baik dan diluruskan niat bagi yang datang, sama-samalah kita selesaikan masalah adat ini. Datuk-datuk, tuan-tuan, jemputan majelis yang berbahagia, selama kami di sini, entahkan kami tersalah cakap, entahkan kami tersalah sahut, mungkin yang tua tidak kami tuakan, yang alim tidak kami muliakan, yang dahulu kami kemudiankan, yang kemudian kami dahulukan, entahkan kami tersalah kain, entahkan kami tersalah duduk, entahkan kami tersalah tegak. Dari jauh kami mengangkat sembah, sudah dekat menjunjung duli. Jikalau ada silap dan salah, mohon ampun 10 jari. Baiklah, datuk-datuk, tuan-tuan jemputan majelis yang berbahagia, mengatas nama yang punya hajat, mengatas nama kaum kerabat, sudah dibidalkan, kalau pesawat ada pilotnya, kalau perahu ada nahkodanya, kalau rombongan ada pimpinan rombongannya. Begitu juga dengan di rumah ini, ibaratkan istana pasti ada rajanya, ibaratkan kampung padiak pasti ada penghulunya, ibaratkan tanah pasti ada tuannya, ibaratkan rumah pasti ada tuan rumahnya. Oleh karena itu kami kedatangan kami di sini nak berunding, salih naik perahu di tengah laut melempar jaring, kalaulah kami nak tahu kepada siapa kami nak berunding. Sedangkan saya di sini sebagai utusan keluarga pihak laki-laki, Laksmana di laut diberi nama, Laksmana Raja di laut diberi nama, bermain gelombang di Tanjung Jati. Kalau tuan nak sebut nama, saya lah dipanggil orang Zulazmi. Kami datang sebetulnya ramai Pak Sekadar, tapi kami kenalkanlah kiri kanan terlebih dahulu. Yang sebelah kanan kami ini, burung bernama si burung bayan, di hulu terbang ke hilir. Kami perkenalkan sebelah kanan, beliau bernama Encik Muhammad Nasir. Hulu tangan sikit. Jauh. Yang di sebelah kiri pula, burung bernama burung balam, membuat sarang di dalam hutan. Kami perkenalkan Tuan Imam, Encik Suyatim yang punya badan. Ini imam kami bawa kemari jauh. Salam Jepun ajalah dari jauh. Ke laut sudah, ke darat sudah, tiba di sungai menengok duka, kanan sudah, kiri sudah, kini tinggal yang di tengah. Oh, tengah pun sudah tidak. Ya. Baiklah kalau begitu Pak, sebagai utusan, mungkin demikianlah sambutan kami. Yang jelas kami sangat berhati, berbangga karena kami disambut dengan baik, cukup lengkap dengan adatnya. Cuma kami nak tahu pula, misalnya naik perahu di tengah laut melempar jaring, kalau boleh kita tahu kepada siapa berunding. Jangan kepada Datuk. Ayo. Demikianlah sambutan kami kepada Bapak dari tuan rumah kami, silakan. Pergi masuk hutan rimba, hajat menangkap si burung bubut. Seandainya kurang fasih saya berbicara, maafkan sebab gigi dah tercabut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada hinggap si burung balam, hinggap di batang yang begitu tinggi. Bagi yang menjawab salam, saya doakan barokah umurnya, murah rezeki. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil khalqi ajmain. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'watihi wa sanna bisunnatihi ila yaumil liqa'i rabbih. Amma ba'du. Yang berbahagia keluarga besar Bapak Kasri, yang berbahagia Bapak Nasir, yang sangat berbahagia tentunya kedua calon mempelai yang sekejap lagi akan diijab kabulkan. Yang kami muliakan orang-orang tua kami, tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh adat, bapak-bapak, ibu-ibu, cincin, tuan-tuan dan puan-puan, serta jemputan majelis yang berkenan hadir pada sore yang berbahagia ini.
Marilah kita memanjatkan puji syukur Alhamdulillah kehadirat Allah yang telah melimpahkan rahmat serta taufik dan hidayah. Mudah-mudahan hidup kita menjadi berkah dan kehadiran kita bersama di majelis yang mulia ini mendapat nilai ibadah. Amin. Salawat berserta salam, marilah kita aturkan kehadiran baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam seraya dengan ucapan doanya, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bapak, ibu-ibu, encik-encik, tuan-tuan dan puan-puan yang kami muliakan. Selanjutnya, sebelum kami memperpanjang kisah bersilat lidah, menyampaikan makna yang tumpah di dalam madah, izinkanlah saya di antara kita semua duduk di majelis yang mulia ini untuk membuka bicara. Namun jika terdapat salah dan silih dalam petatah dan petitih, kiranya lidah yang masih tertatih, kiranya silap tolong ingatkan, kiranya salah tolong betulkan, kiranya bengkok tolong luruskan, kiranya melintang tolong bujurkan. Maklumlah, terkadang kita di dalam bercakap lupa adat dan adabnya, lupa di mana tempat dan letaknya. Yang jauh didekatkan, yang dekat dijauhkan, kadang yang tengah ditepikan, yang tepi kadang ditengahkan, yang tua tak dimuliakan, yang muda terabaikan. Maka oleh sebab itu, seandainya terdapat kesalahan dan kesilapan serta kejanggalannya nanti, bak kata pepatah, burung nuri si burung puyuh, terbang bersama si burung merbah, dengan menyusun jari 10, mohon maaf segala yang salah dan silap. Bapak-bapak, ibu-ibu, encik-encik, tuan-tuan dan puan-puan yang kami muliakan, selanjutnya saya bercakap-cakap bukan yang punya hajat. Yang punya hajat ialah kayuh perahu ke Pinang Rapat, hajat hendak pergi mengail. Bapak Kasri sekeluarga sebagai sahibul hajat, saya hanya bertindak sebagai wakil. Bapak, ibu-ibu, encik-encik, tuan-tuan dan puan-puan yang kami muliakan, sebelumnya saya bukanlah pandai di dalam adat, bukan bijak di dalam berhelat, hanya didahulukan selangkah, ditinggikan seranting, dituakan semasa. Dia duduk di majelis yang mulia ini untuk menerima hajat. Namun sebelum itu, tadi Tuan ada bertanya, kira-kira inilah jawabannya. Badan sakit ditaruh balsam, hati sedih bercampur dongkol. Saya hanyalah sebagai wakil, nama saya Sukadar, orangnya handsome, kulitnya putih macam kulit jengkol. Terus yang kedua di kanan kiri saya ini, Sukadar, kejap Pak Sukadar. ya, Bernama rumput klasik hingga pula pun balam. Pak Sukadar bilang jengkol warna putih, saya kulit jengkol hitam. Tapi tak apalah, ya dah. Ada-ada je. Silakan. Sebelah kanan siapa tu? Ini Pak Dusun. Sebelah kanan ini Imam. Pak Imam. Lanjut Pak. Jadi itulah untuk sementara dulu sebagai pengantar kami pergi ke pasar di hari Minggu hajat membeli. Katanya Pak dah lama menunggu, apa hajat sila sampaikan. Terima kasih. Baiklah Pak Sukadar, karena sudah nama Laksmana di laut diberi nama. Naik lancang di air dalam kena sudah berkenal nama, marilah sama kita bersalam. Tapi dengan syarat, terbanglah tinggi si rama-rama, terbang pula di kaki bukit. Salam ni tak boleh lama, kena kosong tak ada duit. Sama. Kalau ada duit lama sikit. Tuan Imam, Pak siapa tadi Pak? Pak Sujari. Pak Dusun? Pak Surikin. Minta izin kepada Tuan Imam, Pak Dusun, Pak Sukadar, wakil dari Pak siapa nama? Kasri. Pak Kasri. Jadi Pak langsung aja lah, kena mungkin jahadan 2,5 ni. Kajang bukan sembarang kajang kami ini kajang berlipat. Datang ni bukan sembarang datang kami ini ada hajat. Tinggi-tinggi pucuk pisang, tinggi lagi kayu jati, tinggi-tinggi gedung ledang, tinggi lagi hajat di hati kami. Namun demikian, orang mengail ikan siakap, orang di Kuala Nyirih. Sebelum hajat kami ungkap terlebih dahulu, makanlah sirih. Bukanlah kapak sembarang kapak meracik si pucuk rebung. Bukanlah tepak sembarang tepak
Tepak ni datang dari Sungai Nibung. Terima kasih. Seekor burung hinggap di atas hijauan kain karena tahu mana Sungai Nibung Kecamatan Siak. Itulah. Silakan. Maaf, sebelum dicicip sirih ini, kami nak cuba isi dalamnya. Kalau ada yang kurang, kawan maaflah. Burung bernama burung enggang, hinggap pula di kayu kuat. Mungkin banyak barang-barang yang kurang, mungkin tadi tercampak kena gelombang kuat. Ya. Cubalah tengok apa yang ada. Ada sirih berlembar-lembar nampaknya. Berarti ada hati yang sabar dan bersih. Ada kapur nampaknya. Berarti ada yang jujur. Ada gambir, berarti ada niat yang hadir. Ada pinang sudah dibelah-belah, berarti budi dikenang sudah. Ada tembakau nan secawan, pasti nak menyambung tali persaudaraan. Itulah makna yang tersirat di dalam isi tepak sirih tersebut. Kapak bukan sembarang kapak, kapak berukir kayu cendana. Tepak bukan sembarang tepak lengkap dengan isinya. Alhamdulillah, Datuk Laksmana di Bukit Batu, menumpas lanun di Tanjung Jati. Kalau dah tuan rumah kata begitu, alangkah senang rasanya hati. Gantian belah. Boleh, silakan. Pun sedingin dibelah. Ya. Dipilah-pilah, dipilih-pilih. Kami ingin memohon sembah adat menikah bertepak sirih. Ya. Dipilah-pilah, dipilih-pilih, diletak pula dalam rumah. Adat menikah bertepak sirih. Sirih kata tolong dijamah. Bismillahirrahmanirrahim. Terjumpulah rasa tepak. Sayang Cik Saleh naik perahu diikat di rumah ke? Kalau boleh nak tahu Pak Sukedar, kampung ini namanya apa? Kampung apa namanya Pak Imam? Padekik. Oh, Padekik. Memang kalau saya tengok di Padekik ni, orang berasal dari Daik, pergi pula ke seberang. Saya tengok kalau di Padekik ni memang tembakaunya warna perang. Mungkin kena tanahnya mungkin. Tembakau tu dari Jawa. Kamu kerah lah Pinang. Jadi saya tak pemakan, tapi kerana ini adat saya rasalah sikit Pak Sukedar. Bukan saya tak sudi. Tapi dah saya cuba makan, kadang-kadang kapur tu pedas. Betul. Jadi lidah letor jadinya Pak Imam. Jadi saya tak berani makan banyak-banyak. Sikit boleh lah. Pak Imam boleh makan? Bila saya tengok di sini lengkaplah sudah. Kapur ada, gambir pun ada. Cukup lengkap dengan tembakaunya. Begitu juga dengan sirihnya. Sedap sungguh hati kami. Nampaknya kami pun sambut dengan adat. Jadi banyak-banyak tanya dah Pak Sukedar. Pergi ke hutan menangkap rusa, dapatlah rusa berbelang kaki, dia makan sama dirasa. Ini kami sebutkan hajat di hati. Jadi kedatangan kami ini bukan saya memang yang berhajat. Saya membawa adik kami yang bernama si Parahan ni. Kerana Parahan ni lahir di Sungai Nibung. Jadi dia sering kuliah kemari. Kerana kuliah kemari ni, burung bernama burung merbah. Mencari makan di kayu lebat. Kerana di sini dia kuliah, nampak anak Miko jadi terpikat. Semenjak terpikat dengan orang di rumah ni, maka dia mulailah terserang penyakit. Makan tak kenyang-kenyang, tidur tak leno-leno, mandi tak basah-basah. Asyik terkenang aja. Dan saya tengok semenjak jatuh hati ni, bunga bernama bunga melati, dipetik oleh Tuan Puteri. Kerana semenjak dah jatuh hati, badan bertambah tinggi. Sampai nak jejak pula ke bumbung lagi. Jadi oleh kerana itu, kerana kami ni kasihan dengan beliau ni, dengan adik kami ni, maka dia berundinglah dengan Tuan Imam, dengan orang tua dia atau pak saudara dia ni, maka kami datanglah kemari. Kerana sebelum ini kami sudah datang berunding, sudah kami serahkan cincin Pak Imam. Oleh kerana kami tak mau berganti dengan yang lain, maka hari ini kami datang, tak lain tak bukan kijang sembarang kijang. Kijang berlari hutan belantara. Bukan datang sembarang datang, hari ini datang nak menyerahkan belanja. Apa kata Pak Sukedar wakil dari tuan rumah? Okey, silakan lanjut. Supaya bapak tak bingung. Yang datang ini adalah taruna yang gagah.
Dia ni bukan apa saya bilang gagah. Anak Cina masang luka, dibawa pula ke Indragiri. Kenapa saya bilang dia gagah? Kerana dia pandai main poli. Badan tinggi ya tak? Dia bernama Muhammad Farhan bin Priyono, almarhum. Sedangkan yang kami ingin pinang ni, kami serahkan antara ni Pak, Siti Ainisa Kasri. Betul Pak? Betul. Ada lagi? Ada. Betul. Okey Pak. Belum lain masuk Minang kan? Belum. Alhamdulillah masih janji dipegang Jadi itulah dia Pak yang nak kami serahkan. Karena duit antarannya Pak Sekadar sudah kami serahkan lewat rekening. Ya. Orang berasal dari Pak Ning pergi pula ke Pambang, kena duit dah kami kasih lewat rekening. Yang datang ni cuma lambang. Ya. Minta maaf lah kan gitu. Dah. Jadi jumlahnya pun, kejap Pak. Jumlahnya pun, cuba tengok sini. Sesuai dengan tanggal hari ini. 25.242, artinya tanggal 24. Ya. Bulan 2, 23 ni ada duit 23. 25.242.23 rupiah. Pandailah dia mencari. Inilah bantuan kami. Kurang lebih. Betul. Kerana kami yakin dan percaya kita ni adat ketimuran, berat sama dipikul, ringan sama dijinjing, ke bukit sama mendaki, ke lurah sama menurun. Jadi kami beri bantuan biar senang Pak Kasri nanti nak menambah-nambah beli kambing, nak menambah-nambah beli sapi, nak menambah pula menangkap ayam kan itu. Jadi kami berilah bantuan. Ini iring-iringannya Pak. Ya. Yang pertama, supaya badan si Siti ni bersih. Burung bernama cendrawasih mencari makan di bawah sukun. Supaya badan Siti ni bersih, kami beri berbagai merek sabun. Burung bernama makan rumpun selasih. Nanti apabila gosok-gosok, sabun ni pasti akan berbuih. Kalau digosok tidak berbuih, itu bukan sabun. Bukan sabun. Bisa jadi minyak pasang. Kemudian ada anduk. Anduk. Ini Pak. Orang berasal Kuala Panduk pergi pula ke Pulau Bintan, kami beri selai handuk. Nanti dibuat penggering badan. Anak nelayan pergi menjaring di Kota Dedap. Apabila nanti Siti mandi tak kering, kami takut menjadi kurang. Kemudian sepatu dan tas. Mana baju? Ini baju ni mana ada baju? Ini baju. Oh ini harus sholat. Oh ini dah Pak. Bagi pasu beli sotong, beli minyak 2 kaki. Kami cuma ada kain potong, upah jahit bayarlah sendiri. Duit dia 5 juta, tu lah apa lagi. Pak Sekadar. Banyak lah kisah lagi tak? Dah. Lalu itu perlengkapan solat. Tolong Pak Imam. Ini Datuk Laksmana di ujung Selat pergi berlabuh di Bukit Batu, kami beli perlengkapan solat untuk menyembah Allah yang satu. Okey. Ini sila. Jalan-jalan ke pasar malam, suasananya sungguhlah indah. Anak-anak makmum, suami imam, itulah tanda keluarga sakinah, mawaddah warahmah. Batang bernama Batang Gaharu, banyak higap si burung punai. Kami juga ada membawa tas dan sepatu baru, bisa bergaya nanti ke Pasar Bandar Sungai. Rumah kami itu Pasar Bandar Sungai dekat. Buah lagi. Selimut, astagfirullahalazim. Ini. Dah mandi nak tidur pula saya. Pak, burung bernama burung pungguk turun ke tanah kan bila terajuk ini kami kasih selimut. Tapi kalau di pengantin baru bernama kayu banyaklah hinggap enggang. Dah jadi pengantin baru, senjo dipakai malam dah hilang. Batuk Pak. Kemudian ada buah-buah lagi ni Pak. Ini tak enam ni dah Pak. Sungguh makan berkuah, apatah lagi terung. Kami ada membawa buah, ada yang jahat, ada yang tunjuk. Memang itulah. Terakhir kuih muih. Sampan belayar tinggal kuih hendak menuju ke Indragiri. Kami pun membawa kuih. Tak ada membawa air. Tuan rumah lah. Tuan rumah buat nanti. Habis dah Bu? Habis. Ini Farhan.
Sikit penuh bahan. Besok tambah lagi. Baiklah, nampaknya para hadirin begitulah antaran kami Pak Sukadar. Ya. Mungkin ada tambahan dari Nasir tak ada? Tambahan dari Imam? Karena Pak Kuah dah menunggu juga. Yang terakhir lagi. Yang terakhir lagi. Yang ibu pegang tu siapa punya? Musuh punya. Oh tak, dah lah, tak ada lagi nampak. Jangan nak diberikan semua, bahaya. Iyo, itulah. Ini mas kawin. Baiklah, terakhir ini bunga rampai. Rampai bukan sembarang rampai. Rampai buahnya, rampai bukan sembarang rampai. Rampai kami pun baunya. Amai-amai, belalang kupu-kupu. Kami beri bunga rampai, tolonglah satu-satu. Nah, ambil satu. Ambil satu. Anak gadis melambai-lambai, tersenyum selama manis. Ini kami beri sebunga rampai untuk pengharum suasana majlis. Yang kedua, burung punai, burung belibis, terbang hinggap di batang getah. Ini bunga rampai pengharum majlis. Tolong bagikan kepada janda, duda dan anak perawan supaya dia cepat juga menikah. Wah, amin. Pesan. Mantap bunga. Yang nak nikah jangan. Bisa menambah lagi. Jangan. Bahaya ni kan. Baiklah, kalau begitu Pak Sukadar, rasa-rasa saya itulah hajat kami. Kerana tak ada tenggat waktu, ya kan? Lepas ini kan langsung akad nikah. Tak ada janji adat atau sanksi yang nak dibuat. Kami tutuplah ya. Baik Pak Dusun, Pak Imam dan Pak Sukadar. Ibarat berjalan kini kita sudah sampai ke tujuan. Kalau diibaratkan meniti, kita sudah sampai ke batas. Kalau diibaratkan berlayar, kita sudah sampai ke pulau. Kalau diibaratkan mengaji, khatam sudah kitabnya. Kalau diibaratkan memanjat, sudah sampai ke pucuknya. Kalau diibaratkan mendaki sampai sudah ke puncaknya, maka acara ini pun sudah sampai penghujungnya. Kami mengatasnamakan seluruh keluarga besar yang datang dari Kecamatan Siak Kecil, Desa Sungai Nibung. Kami mohon maaf sekali lagi kerana kedatangan kami ini menyusahkan tuan-tuan, entah pada tempatnya, entah menyusahkan pada makannya, menyusahkan pada minumnya. Namun sangat berbesar hati kerana kedatangan kami diterima dengan jernih, disambut pula dengan hati yang lapang, ditunggu dengan hati yang suka. Nama seluruh keluarga, di hutan pun banyak ikan di laut pun jenisnya, sedangkan burung terbang banyak tingkahnya. Ini kan pula keluarga kami datang di sini. Entahkan kami tersalah sahut, entahkan kami tersalah panggil, mungkin yang tua tidak kami tuakan, yang alim tidak dimuliakan. Kayu di hutan pun ada bongkolnya, sungai pun ada sampahnya, lesung pun ada dedahnya. Jangankan nilai setitik, rusak pula susu sebelanga. Karena hal-hal yang kecil tertunda pula hal-hal yang besar. Baiklah, nampaknya inilah dapat kami sampaikan. Kita tunggu acara akad nikah. Lebat sungguh padi jerami, bersemai dalam bakul, senang sungguh hati kami, hajat sampai niat pun terkabul. Kami sudahi dengan ucapan billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Kami sebagai mewakili daripada pihak calon mempelai perempuan, dari jauh menjunjung budi sudah dekat berhimpun sembah, mohon ampun maaf diberi segala yang silap dan yang salah. Pak Rafi membawa begalah hendak menjuluk bunga sekuntum supaya jatuh. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lanjut MC. Pak Imam, sana Pak. MC, yang mana?